dzina langa ndi Mayeso Chikhadzo lakulandira chona kuno pa Kasese Trading Center komatu president wa dziko lino akhetsa kuchititsa msonkhano oyimayima pano pamene president afika kale pano kuteko apa ndipo galimoto zawo za president pamene akafika pano ndithu pa Kasese Trading Center pomwe president akhaya kulankhula kwa anthu amene wakumbutsa za chisankho chapa 16 September 2025 mwazira president akumalongosolapo za zitukuko zosiyanasiyana zimene boma lawo lachita komanso kuwatsimikiza kuti akhale akuwathandiziratu amalawi magawo osiyanasiyana kukambapo zoonetsa kuti dziko la Malawi kukhumucha mtsogolo muno popanga chidwi chakuneti tsogolo account kuonetsa kuti mwana aliyense adzakhala ndi ndalama yokwana 500,000 kwacha akabadwa kumuyikiratu ku account kuti akufika zaka 18 atopezatu ndalama zimene choncho mutsate pa MBC Radio 1 komanso pakanema ameneyu wa MBC pomwetu president a dziko lino akuyenda litu kuchititsa misonkhano oyimayima mboma la Dowa. Anayamba ta president paja pa Chimwaza Trading Center. Kuchoka pa Chimwaza Trading Center president anafika paja pa Nambuma. Kuchoka pa Nambuma president anayima sotu pa palikulu la senior chief Kayembe. Kenaka anafika sotu pa Zomwe Trading Center pomweso anapeza Trading Center kwa senior chief Chakwera alicho chama ndivona kumene ko sio ndivona kumene ko nditu kwa senior chief Chakwera ndivona bando bando sana chance the vote imene ilipo pa 16 September 2025 kusankha president, kusankha phungu komanso kusankha makansala. Hapa dera lino dira olemekezeka amene wa Elias Chakwera amene akuyimira kuno pachisankho chimenechi choncho tsiku la lero president achita msonkhano umene wayimayima kuti ayankhule ndithu ndi kuyimbira anthu lomwetu lasonkhana pano pa Kasese pano. Adakaenda bya president msonkhano wayimayima pano pa Kasese Trading Center. Yes. Ndimene mukuzoneramu kukoma kwake mulisondekanema simukungopeka za wireless kuja kuyima president nkhani ndi yakuti chisankho ichi anthu adaleka zomanda zotivota auji anatiuza kuti mudzavotere uji anthuwa amalakalaka kuti adzionana ndi amene akamuvotera ndemwayidu akumuone Chakwera amene akamuvotera kuno kwawo amene wandisonde anduna azofatsa nkhani omonso ndi mkulu wantchito yokopa misonkhano za misonkhano kukopa anthu ndithu misonkhano ya kampeni kuchipani cha MCP amene wa Moses Konkulu pano kupekani kwa alicho chimwendo pano mwendo mlembo mkulu wa chipani cha MCP amene atsogolera msonkhano amene upano pa Kasese Trading Center amene akuyima ngati mphungu wa nyumba ya malamulo dera lino. Koma mwina chitsanzo china chimene kamanena kuti zitukuko zimene mupanga inu zokhazikika zooneka ndi maso apa mpamene msewu chaukuoneka wamphamvu waukulu apa mpamene anthu akudziwa kuti Chakwera akamapanga chitukuko sayang'ana kuti ndipanga chitukuko chifukwa cha ndale koma ndipanga chitukuko kuti dziko lipite patsogolo. Mawu awiri atatu bwana ofunikira kuno ndiyankhule ngati secretary general. Ine bwana mparliament ndalowa 2014 mene ndimalowa mparliament 2014 nkuti inunso mutagogoda mukufuna kuyimira ngati president wa dziko lino chaka cha 2014 ndipo mmalimbana ndi chipani cha DPP munalimbana nacho ndipo aliyense akudziwa kuti 2014 mudaberedwa mavoti. Bwana president nthawi imene ija vetserana nyamata inu nthawi imene ija amene mmalowa ndinalowanso ndi mchimwene wanga Elias Chakwera ndiye kuti a DPP atalanda mpando wa inu wa 2014 kuno koswese kuno a DPP anayipidwako kwambiri fa kunayima m'bale wanu anayimidwa kwambiri fa cha dzina lanu ngati kuti constituency imene dalandira mazunzo opsa DPP kumana chitukuko constituency yake ndino. Ngati pali constituency imene anthu ananyozedwa atsogoleri mafumu ananyozedwa constituency ndino. Adayima kuno Dr. Elias Chakwera movutika mowawa chifukwa cha dzina lanu DPP imamuzunza kuno. Adadzola vetserani kwambiri anyamata inu
adadzola zinthu zowawa, dowa yense tidatsala mbuyo. Bwana wena samvetsa kuti chifukwa chani constituency ino mu 2014 mpana 2019 inakumana ni mavuto. Mavuto amene anakumana 2014 mpaka na 2019 amati akaona kuli dzina la Chakwera uku nkudowa kuno kumakhala mavuto. Akuluakulu okhwima pandale, veterana Nyamata, akuluakulu okhwima pandale amadziwa kuti DPP cholinga chake chinali kufuna kupanga punish anthu a constituency ino. Mchimwene wanga adayesetsa koma mavuto adachuluka fa DPP idapanga target constituency ino. Kudzafika mpaka na tsiku la lero wena amene pandale sazikizika sakhazikika amaona bengati munthu wina adalephera pandale. Ndifuna nnene pano poyera kuti Dr. Elias Chakwera timagwira nawo ntchito limodzi ku konsolo. Ine ngati MP dera lino adalitumikira koma DPP adatenga ngati chitonzo kuti iwowa adzivala chitonzo cha dowa yonse. Lero anthu akuno pamodzi ndi senior chief Chakaza mumvetsetse mawu awo. Faena mumayankhula mosakhala bwino. Mundimvetsetse ine Secretary General, mumvetsetse ngati phungu amene lidaliponso nthawi imeneyo sindambe lero damba nawo limodzi. Wena amene adazunzikanso ndi akusamba dzonzi. Ena afe dapulumikira mkamwa mwa mbuzi koma dowa yonse tidali pa chipsinjo akuti Chakwera amachoka kudowa. Aliyense wakudowa adalandira chitonzo, adalandira chipsinjo. Kolo chikupempha chitukuko chilichonse sichimatani kuno sichimabwera. Kufika mpaka na lero bwana president ena zambuyomo sazimvetsa. Amanyoza munthu osadziwa kuti munthu adatenga goli la dowa yese, adatenga goli la chipani chonse. Lero Mulungu walolanso kuti Dr. Elias Chakwera aonetse tsopano kodi iwowa ndi inuyo ngati president dowa wakuno apita bwanji patsogolo. Lerolo palibenso chopinja, lero palibenso chowawa. Kodi Chakwera Elias lero akatenganso mpando kuno akwira bwanji pakuti zopsinja zonse zimene zidalipo zadani tsopano zachoka. Timanena kuti dzuwa limanyenga ndimo matani kodi umasaka. Masiku amathera kuchani kodi kuchitseko. Tsono anthu akuno mumvetsetse kaya mwabwera pano ndi mtima wina mvetsetsani kuti nthawiyo dzina ilo adatenga lidandira chitonzo. Chitonzo chimenecho chidapweteketsa dera lonse. Koma ngati munthu adalola nkupirira nkukhalabe ku kongeresi osachoka kongeresi, ameneyo ndi amene timamfuna ku chipani cha Malawi Congress Party. Ndinali nditelo bwana chifukwa zochuluka zoyankhula wanthu ena samvetsetsa. Ine nyumba zanga DPP ziwiri adaocha, adimba ali apa nyumba zawo ziwiri adaocha. Nthawi imene ija wana wanu tidalandira chitonzo choopsa. Munthu wina amene adabandidwa chitukuko amene adanyozedwa kuno kwa mtundu wonse ndi Dr. Elias Chakwera. Lero anthu amakamba zimenezo amayiwala kuti nthawi imeneyo DPP idachita nkhwizi kuno. Mwaichi bwana nimafuna iwowa atipatse moni kuno. Atipatse moni kenako inu mtiyankhule. Dr. Elias Chakwera tipatseni moni kuno. Zikomo kwambiri. Kwacha Dr. Lazarus Chakwera, Dr. Lazarus Chakwera, ife tonse tosefe takwezani mmanja amene mfuna kavota Dr. Lazarus Chakwera. Bwana President, mfuna ndikulandireni mulandilole mwaukulu chifukwa chakuti tilemekeza kuno. Bwana Secretary General ndikulandireni komanso neki yonse ndaona organizing secretary pompano ndi wonse amene Mungu aperekeza president. Deputy Speaker so muli pompano zikomo. Bwana President kuno kukasese kudowa ngala. Ulendo wapita ucha mudapita kubowe. Ndelero chinatikomera ife kuti aoneso wodi ina ino wodi ino timati natola wodi. Kuja mudapita nthawi ija kumati linthembwe wodi. Sono tinadawa kuti tinafuna kuti mupiteso kuja taona kuti anthu atiseka kuti kodi muzingupitisa kumodzi ndiye chifukwa kubweretsani pano. Bwana President, ineyo mmalomo anthu wonse akuno kudowa ngala ndimafuna ndikulandireni ndi manja awiri. Zikomo mwatichitira ulemu pobwera kuno. Ifeyo kunoko ana wanu tilipo. Uyambira tsiku lija limene inu mudalitirana ku nyumba kwanu
nukati patsa ma certificate woti kudwangala kuno tilipo anthu atatu. Ndili ndazanga Victor Phiri amene akuyimira na Rola Ward. Ndipo Mai Rachel Mwanza ndamene akuyimira kutsijaku kuli Ndembwe Ward. Bwana President, kuno ifeyo tamanga chimodzi kuti vote ni yanu. Wena amene ukhoza uyesera ufunafuna mpando wanu kuno konde yayi kuno konkudwangala. Chibwana yayi tilibe. Ifeyo Bwana President tikuyamikani kwambiri inuyo chifukwa chachiti kukwana chula Secretary General. Umumu ndimene afera azabale wathu ambirimbiri polimbira kathala kuti mwina njinga iyende bwino zimangokhala kanthidwa tikamalira ochuluka uwu. Koma lero nse mukupanga uwu ndiwonena kuti ife tiziyenda momasuka ifo njinga zikhala mbali yake, galimoto mbali yake. Bwana President, Mulungu azikudalitsani. Ifeyo Bwana President kunoko tukukondera kwambiri chifukwa chitukuko chine chachikulu chimene mwachita mdziko lino Nkolongo damu mpomwepa apa ili kuno kwathu. Ndipo tikamakhala ife timanena kuti woyamba kupindula ni chitukuko ichi ndifeyo akuno kudwangala. Nchifukwa chake tiwona kuti inu ndi amene mwene utenga voti yathu. Ndipo kunoko voti ndi yanu chifukwa zooneka ni maso zilipo. Ifeyo kuno kudwangala bwana tilibe nkhwidzi ni munthu wina aliyense. Tilibe sonkhaza ni munthu wina aliyense. Tere tinawo ambiri wopikisana nawo. Koma ambiri iwo dzina lanu. Tsono ife tikamatero tikutayi tiyeni tizichita pamodzi. Koma anthu awa wa Malawi Congress Party akudziwa nweke voti kuno kuti ni Malawi Congress Party tambala wakuda. Ulendo suso woperekeza omakhalapo ndithu. Ndipo ife tiuperekezera nochuluka koma siliwopa chifukwa tili ndinu timu yowina. Mtsogoleri wake ndinu. Mucha mudala nkhulira mucha ife zidalimbitsa mtima ndipo kubwera kwanuko khako njilimbikitso kwa ife. Bwana President ndimati ndingonenapo zijadane napo afumu athu kuja mudabwera kudowe odadandaulapo unsewu wathu. Timati nanga sumwa ukoza tsano tizulo wako mmidzimu nawonso laweko thala tere kungopanga kwa zimenezo udzafika apa zabwinobwino. Apo pali bridge imene imalumikiza Boweyu ndi ifeyo kuno Kasungu. Bridge imeneyo idagwa kalekale. Ndiponso ni bridge yachitsanzo chabwino chifukwa DC wakale amaolokera pamenepo mapita kudowa. Kuchoka pa phiripa pamene pali ali boma kuno kudowa. Timati bridge imeneyo bwana tikumbukireni ikozeke ndithu chifukwa vanthu omene omalima uku nomatuta foja umapita ku Chinkhoma omachita uzungulira kuma disiko pa Chinkhoma pali pafupi apa. Komanso afoja aora amati foja akadali mmudzimu teleka kuti mwina izoluvazi zoti market ofuna utseka bwana zofunika ino mtalankhulapo popeza anthuwa afuna atenge. Zikomo kwambiri Bwana President, ineyo mawu ambiri ndzanena mukadzachita msonkhano wonkuno okhazikika chifukwa zoni ruma anthu analipo ndithu zoti tiyankhule koma kundiuza zanga kuti ulendo watalika. Ndiye zikomo kuti munabwera ife ndifo kondwera mwatilimbikitsa. Zikomo. Tsono tamverani anzanga kuno. Inu nonse inenso ngwakudowa. Ndafika kuno kwathu. Mumvere fa ena mwabwera kudzatenga uthenga. Verani ichi. Izi zuchitikazi nthawi ya TPP sizinakatani zimenezi sizinakachitika. Izi zuoneka pano ni masozi nthawi imene sizinakatani kodi sizinakachitika. Tere njala imene yagwa kuno kudowa wotithandiza kuti mavuto a njala achoke ndi awa Chakwera ali apo. Palibenso wina angatithandize. Koma kuno gwiritsitsani patambala wachani kodi wakuda. Muchite chidowa fa dowa sachita zina. Inu mkachita zina muwononga. Mumatiti konse izi muwononga. Inu mgwire patambala wachani kodi wakuda. Chifukwa mkachita suti president tambala wakuda, MP tambala wakuda, kansala tambala wakuda. Mukatero nde chituko kuno chitani kodi chibwera. Uko tizikakambirana za chitukuko aliyesa kakhala ali mutimo kodi mene. A president nsadi kuyankhula wakoma ndikupempheni kuti chonde apatseni moni wanthu koma anthu akumbukire kuti vote
akatsekula 6 koloko natsekanso 4 koloko ndipo tonse tikavote mwaunyinji. Zikomo kwambiri. Kwacha okondedwa agogo azakhaza komanso atiye mulalo mafumu onse mwandandauko ndikuthokozeni chifukwa mwatilandira pano. Dzana timakhota yapa kuti tipite ku damu tikakhazikitse project ya madzi chifukwa chakuti kuno konse madzi amavuta, ngakhale mukumbe mijigo samweka bwino, timafuna madzi aukhondo, madzi abwinobwino. Madziwo nchifukwa choti kuno kuli miyala ya mtengo wapatali, miyala imene itithandizirenso kweza chitukuko cha dziko lino. Graphite amene akupezeka kuno kudowa quality yake uposanso graphite amene anthu amadalira pa dziko lapansi wa ku Madagascar, akuti kuno ngwabwino zedi. Koma zimenezo zimene zidapangitsanso kuti tisamamwe madzi abwino. Ndiye ife m'malo moti vuto tingokhala kakasi, tithane nalo, tikoze damu, tipereke madzi a mipopi, anthu azimwa madzi abwino. Ndiye chitukuko chuchitika kunochi mwachimodzi mwa zina zakuti tizilimanso ni ulimi wa mthirira. Chifukwa njala tanenayi chifukwa chakuti nyengo zidasintha, pepani maulemu aja najutsiriza, koma alipo akuluakulu achipani pano, aliko makandidate nangasini mmene zimakhalira, koma tere kuno nkuchirufusa kuti mkavotera ndani president. Zikhazoona meza moti muganizira wena akabwera birobiro usiku uno mkumati ayi kabinati yese yawo yayitere right. A director of recruitment akazombo atero kuti yayitere, chifukwa ife tufuna kuti chitukuko muchionachi chipite patsogolo. Ineyo nkhoza kukamba zambirimbiri, anthu oninenera nkhani ambirimbiri, koma tidasankha kusayankha, tidasankha mwadaladala chifukwa tifuna mtendere. Ife sitifuna ndewo, ife sitichita ndewo, ife sitifuna mtopola, ife timangofuna kuti anthu atumikiridwe. Koma zina zomachita kuyamba dala, zina zomachita kushosha dala, mungosiya osayankha zimenezo, angofuna upeza zifukwa zakuti akalimbikitse maganizo awo amene ali kale opotoka chifukwa cha zina zimene amafuna zitachitika, kapena zina zimene amafuna zisatichitikire ifeyo kunoku. Koma ife talimba mtima kuti chitukuko chitipita nacho patsogolo. Ndiye sitiziuyang'ana uku kapena uku, ife sitiziva izi kapena izo, ife tizingopita chitsogolo kuti chitukuko chakuno ku Malawi chikhale chitukuko chokomera aliyense. Ndifake tufuna kuti ngakhale mapolojekiti amene tiupangawa autenga nthawi zoona, koma ni mapolojekiti okhalitsa. Ni matero yapa wauza abale wanu pamatisi pomwepa kuti mmene nayenda kwa mwayi uyenda kwa msewu umeneyo ipena uyendeka bwino zedi. Koma pamene ndakhazikitsira polojekiti iyi zaka zingapo zapitazo pa mtiti paja mposa konza, chifukwa nchiyani? Aukoza biriji. Chifukwa biriji ya pamenepo njofunika ikhale yolimba kusiyana ndi mabiriji tinati. Ndiye kuti ninene kuti msewu sutheka chifukwa chone kuti pena sana konze. Tinene kuti mapolojekiti amene tuchita chitukuko satheka chifukwa chone kuti kwina pena sana fike. Mmene tumaliza M1 tupita tsopano mbalimu kuti zitukuko zimenezo zifikeso m'midzimu. Ndiye ndifani kutsimikizireni mapulani tinawowa ni mapulani otakumire aliyense. Wenafe tafera dzinali, chifukwa dzinali dzina la makolo amene adatumikira ngakhale kuphwanya chitaganya uthandizira kamuzu. Wenafe tavutika chifukwa anthu satifunira zabwino. Uyu candidate uyu ali ku parliament anali chair wa education committee, munthu akhoza kuyendetsa za maphunziro
koma mpaka pano anthu akhoza uninyoza mtundu wonse ora atakhala Minister of Education chifukwa ngo ali nkuthekera kwake ndalekadala kuchita zimenezo kuti asamanena kuti watenga m'bale wake kukhala zakuti wenawo chifukwa zimene adachita. Kodi munimvetsa kaya? Ndiye kufera kumeneko chifukwa chakuti ife tadzipereka kutumikira. Ndiye timadzipereka nsembe nkunena kuti ayi izi zisiyeni izo zisiyeni tiye tingotumikira vanthu mpaka na chitukuko chidziwike mtunda wake. Tere zimene ndimati nkupempheni zimenezo tereku alipo yalukayika pano mdalembetsa ndino angani mdalembetsa ntaona mukavotera nda ambuya akudalitseni nonse zikomo kwambiri. President wa dziko lino Dr. Chakwera imwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP kumaliza tikulankhula pano pa Kasese Trading Center kudowangala kuno kwasiyo chifi cha Khaza kwalimbikitsa anthu nkhani tuweki sankho maso chitukuko chimene ngati sankhaso pa 16 September pano apitirizetu kuchita mdziko muno. Apa ndi ulendo tsopano wa pa Chinkhwiri Trading Center dowa Kasangazi constituency kumeneko ndithu msonkhanoso oyimayima. Tilandeni ku Blantyre ndine Mayeso Chikhadzula. Pamene Mulungu anandiika pa mpando umenewu anali nafe cholinga ngati dziko, ndipo ndili nchikhulupiriro kuti cholingacho chikhala chitakwaniritsidwa kufika 2030. Yapweka osafuna makobiri zake hizo anzano akuphula cash kudzera mu cash yapweka pa MBC TV1 ndi MBC Facebook page kuti mulowe nawo mmasewerowa imbani *4342*9# lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi lowetsani pini yanu ya Airtel Money kapena